So, Männer, jetzt is se endlich do, unser neie CD. Un jetzt misse mer e bissel Werbung mache davor, gell? Mir kennen bei unserer Aussach uns ach e bissel Mäh gewwe, gell? Do merkt mer nämlich nit so arich unsern Dialekt, gell, Willi? Ah, natürlich. Wann man will, geht alles. Willi, do is de Text. Juhu, sie ist jetzt endlich do, unsere neie CD von den fünf Pälzern. Über 30 Tracks sind druf auf der CD und zwei affengeile Songs. Stoßen Sie mit uns uf und heben Sie die Schopfen hoch. Willi, wann d' nix kannscht, babble kannscht ach net. Waldemar, noch so e Bemerkung un ich schlag der uf die Gosch, dass der de Zäh im Arsch Klavier spielen. Ich sag jetzt gar nix mehr. Ich hab Wichtigeres zu tue. Wo is denn überhaupt die Zeitung von heit? Do leit se. Ich muss nämlich unbedingt die Stelleangebote durchsuche. Wieso? Suchsch en neie Job? Quatsch, ich such was für mich. En Bodyguard. Hab ich richtig gehört? En Bodyguard? Ah, natürlich. Des werre mer jetzt all brauche. Kannscht mer des mol erkläre, Willi? Ah, denk doch mol e klää bissel logisch noch. Wann mir jetzt mit der zweite CD so richtig berühmt werre, ah, brauche mer Bodyguards, um die Autogrammjäger abzuhalte un die Paparottis. Paparazzis? Sag ich doch, mir werre es schun schwer hawwe als VIP, also als Very important Pälzer. Willi, du hascht eine an de Waffel. Un denken dro, dass mer en Haufe Müllbeutel un Plastiksäck brauchen. Aber was, wann ich froche darf? Wann bei unsere Live-Ufftritte die Mädels ihr BHs un die Unnerhose uf die Bühn schmeißen, dann muss des Zeug ja entsorgt werre. Wieso sollen die Mädel ihr Unnerwäsch uf die Bühn schmeiße? Wann mer natürlich bloß uf Konzerte geht vun de Amigos oder die dicke Herzbube, kann mer des ach net wisse. Was willsch denn damit sage? Ich war mol uf em Konzert vun ACDC. Kenn ich net. Er meint AC/DC. Kenn ich ach net. Un dann hän die Mädle so viel Unnerhose uf die Bühn gschmisse, ah, dass die Band nimmer gsehe hoscht. Un du glaubsch, dass des bei unsere Ufftritte ach passiert? Hallo, Kisch? Ah, ich weeß net. Mei Mutter kummt ja ach als zu unsere Ufftritte. Aber ich kann mer beim beschte Wille net vorstelle, dass die ihr Unnerhose uf die Bühn schmeißt. So, ich mach mich uf de Weg. Oh, Willi, ich geh heim. Oder soll mer noch zu de Traudel gehe? Ah, vun mir aus gern. Mir fehlt sowieso was. Ah, du meensch, mir machen des uf der neie CD, wie bei de erschte? Ganz genau. Mer trinken jetzt erscht emol drei Schorle, zwee kurze un e Bluna. Schorle, Schorle, ich brauch mein Schorle, Schorle. Yeah, yeah. Schorle, wann's gibt Lei, wann's gibt Lei. Schorle, Schorle, er braucht so'n Schorle, Schorle. Gimme, gimme. Schorle, ich brauch mein Schorle. Alright. Wann's gibt Lei.